Daim duab no yog kuv Nkauj Luag Yaj thiab kuv Nkauj Luag Yaj tus phab ej. Xyoo Nkauj Luag Yaj yuav txiv yog xyoo 89 lub 12 hlis. Yog li lub 4 hlis yog Nkauj Luag Yaj pem noj tshoob nyob deb deb ces teem tshoob deb deb. Yog li daim duab no yog lub 7 hlis Nkauj Luag Yaj thiab tus txiv thaij. Nkauj Luag Yaj muaj ib qho me nyuam nyob hauv plab lauj, tsis txaus ntseeg kiag. Yog li no tsis pub nkim lub sij hawm kiag li, Nkauj Luag Yaj yuav los tham txog ib qho neej neeg hais txog ntawm niam no ib tug niam tsev nws nco nco nws tus qub swm Hmoob thiab. Yog li tsis pub nkim lub sij hawm kiag li nawb. Tus niam tsev no yog puag thaum ub lub teb chaws tsis tau tawg lawm. Tus niam tsev no tau nyob rau lub zos Looj Ceeb. Lub zos Looj Ceeb, yog li tus niam tsev niam no tau tham ib tug swm Hmoob, swm siav swm pa. Lub caij ntawd xav hais tias yuav tsis tau yug peb cov nyob hauv Facebook no txhua tus, yog li yuav tsis raug peb cov neeg nyob hauv Facebook no ib tug twg kiag li. Yuav tsum raug rau cov xab maim kauj kauj puag thaum ub xwb, lub teb chaws tsis tau muaj rov muaj rog. Yog li tus niam tsev no nws tau hais tias nws tus me hluas nraug thiab nkawd mas sib hlub tiag tiag, mus txiav taws, mus kwv taws, mas tus me hluas nraug yog ib tug thab ham. Tus me hluas nraug muab tus nais thab ham lub lauv pab mus thauj taws rau lawv tsev neeg. Txog hnub nws phav, nws tau muab lub lauv coj mus thauj taws los, mas nws niam nws txiv zoo siab. Nws niam nws txiv tau hais nws hais tias, av tsis tham es yuav tej tub no, peb thiaj tsis tau khwv khwv. Txog lub caij ntaus nplej tau, tus me hluas nraug hais tias, nej xav es na, nej muab ntim ib nab ib nab kuv mam coj lauv tuaj thauj. Xav hais tias tsam nws tsis tuaj, ua cas txog hnub nws phav txawm sis tsav lub lauv tuaj puag tim ub tuaj lawm. Lub lauv no raws li nws tham rau kuv Nkauj Lug mas yuav yog cov lauv kav kaus thauj thab coob coob lawm na, thiaj li thauj ib zaug tag nrho cov nplej. Thauj ib zaug tag nrho cov nplej, ntais tau pob kws ntau ntau, lawv muab ntim ib nab ib nab, tib teg thauj tag nrho cov pob kws thiab. Nws niam thiab nws txiv zoo siab tshaj plaws hais tias yuav tau ib tug vauv qoos, ib tug vauv txim txiaj lawm. Tab sis tau li ob peb hlis xwb tsis muaj txoj moo, lub teb chaws tawg ua rov ua rog, ua sab ua sua, ib leeg mus rau ib qho. Tus hluas nraug ua thab ham, tus hluas nraug dhia ua ntej nkag nyooj hoom tuaj lauj. Tshuav tus hluas nkauj nyob tos ib hnub dhau ib hmo tsis pom tuaj li. Ib tug phooj ywg thiaj li tau nqa daim ntawv tuaj cev rau nws hais tias, no yog koj tus hluas nraug muab rau koj. Nws thiaj li muab nthuav coj los nyeem, thiaj li tau hais tias, luag cov loj kom peb nkag hauv nyooj hoom ces peb nkag lawm, tsis paub peb mus dab tsi lawm. Yog li qhia koj paub. Li mam nug tus phooj ywg, tus phooj ywg tias, lawv ya tas nqa puag tim Thaib teb os, tsam no lawv mus nyob tim Thaib teb tas, koj tsis tas tos li os, tos los yeej tsis tau li os. Yog li mob siab chim siab, tau tsa hlo suab quaj, hav nta yees rau hav xiv yeem, hav xiv yeem, tsis paub hav xiv yeem yog dab tsi thiab, Nkauj Lug Yaj rau qog li nws hais xwb na, thov txim, tsis paub hav xiv yeem thiab. Nej cov laus paub hav xiv yeem nej qhia thiab na. Quaj nta yees rau puag tim tej ub los mus rau hav xiv yeem. Yog li tus phooj ywg hais tias, koj tsis tas quaj li os, yog koj quaj ces Saib koj puas los quaj rau kuv lub xub ntiag no xwb. Saib koj puas nyiam kuv, koj nyiam kuv ces kawg yuav kuv xwb. Ho kuv tus phooj ywg ces tau mus rau puag tim Thaib teb luag cov nom xaj kom mus tu ib qhov chaw rau cov neeg ua pos nyaum yuav mus nyob no ces lawv mus ua ntej tshaj plaws lauj. Kawg kuv twb xav mus kuv twb nce tsis tau rau hauv lub nyoob hoom es peb yog cov tom qab no, peb yog cov thab ham tom qab no lawv tsis toob kas peb, peb thiaj tau nyob. Yeej mus nrog lawv pluav cov niam cov txiv pluav nyoob hoom kawg tab sis mas kawg lub caij no tsis muaj zog pluav li thiab, lawv coob dhau lawm, tsis xav mus tsuj kom lawv tej me nyuam tuag zom zaws, tej pog laus tej yawg laus vau zom zaws thiab, yog li thiaj li tau zam kev rau lawv mus xwb. Koj tsis ntseeg tag kis wb mus me, koj tuaj wb mus saib lawv sib txeeb seb koj puas muaj peev xwm nkag rau hauv tau, yog koj muaj ces kuv tuav koj tes khov khov rau wb ob leeg nrog lawv sib txeeb nkag xwb las. Yog li nws xav ntshe tus phooj ywg dag thiab. Tag kis kuj tuaj ntxov ntxov tuaj, tsis quav ntsej hais tus phooj ywg li, nws mus nyob ib leeg. Ib ntsis ntshe tus phooj ywg mus rau tom nws tsev tsis pom lawm, tus phooj ywg thiaj caum qab tuaj ntuj, tuaj zaum tib tug me plaub hau ntxhov poog nram rhav nyoob hoom ntsia lawv sib txeeb. Txaus txaus ntshai lawv sib txeeb nyoob hoom, tsis muaj peev xwm nrog lawv sib txeeb nce hauv nyoob hoom rau qhov yus yog ib tug me nyuam hluas nkauj, ntsia lawv xwb sib dua sib ntaus, koj ntsig kuv kuv ntsig koj, koj thawb kuv kuv thawb koj, poob nyoob hoom dhuav rov qab. Txaus txaus ntshai, yog li thiaj txiav txim siab nyob. Tom qab no thiaj tau nrog tus phooj ywg no ua txij ua nkawm lawm. Nyob nyob tom qab no, nws tus hluas nraug kuj ua thim rov qab los thiab, los nws twb muaj ib plab me nyuam lawm lauj. Nws twb muaj ib plab me nyuam. Tus hluas nraug tau nug nws hais tias rau qhov tus txiv tsis nyob lawm. Tus hluas nraug tias koj muaj leej twg me nyuam? Cas kuv nyuam qhuav mus pes tsawg hli no xwb koj txawm sis yuav txiv lawm? Nws quaj quaj dais lias, nws tias thov txim os, koj tus phooj ywg hais tias nej yeej tsis tso los lawm no kuv yuav koj tus phooj ywg mas. Yog li tus hluas nraug chim chim, tus hluas nraug mus muab lub pob ntoo, los yog ib lub pob luaj nyob ntawm lawv qhov rooj, rau ib sab qhov rooj deb tsawv, muab ncaws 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 ua nws tiaj tag nrho. Tus hluas nraug tig loo los khawm nws ua zaum kawg tus hluas nraug tuaj lauj. Yog li nws thiaj plam nws tus hlub. Nyob nyob tom qab no, nws tus txiv kuj xav xav tau tswv yim. Tus txiv kuj hais tias wb yuav tau mus rau sab Thaib, yuav mus Meskas thiab. Yog li tus txiv thiaj li tau coj nkawd tuaj rau nram Vias Cas. Lub xab maim ntawd tseem muaj ib tug choj hla tau tuaj rau sab Thaib, yog kiag li tus tam sim no Thaib ua lawm thiab. Yog li cov neeg khiav coob dhau lawm, Thaib thiaj tau muab tua tus choj pov tseg mus, thiaj li tsis muaj choj hla tuaj Thaib lawm. Yog li nkawd kuj taug taug tuaj, muaj txoj moo kuj hla tau tuaj lawm. Lub caij ntawd mas neeg mas sib txiv qees rau ntawm tus choj hla rau tim Thaib xwb. Yog li no, luv los luv, neeg los neeg, luv thij los luv thij, luv cav los luv cav li lawm. Lub caij ntawd rhuav peem kom dhau xwb. Yog li thiaj li tuaj tau, tuaj txog nyob rau ib lub xum, lawv muab cov neeg coj mus nyob rau hauv coob coob tag zog nyob rau tom Xim Qhais. Lawv muab coj nyob coob coob, tseem tsis tau muaj vib nais, yog li lawv muab coj mus nyob ua pawg ua lug, thiaj li pom tau hais tias tus me qub hluas nraug txiav txim siab yuav ib tug niam lawm thiab lauj. Chim chim nyob tib tug nrhaus nrho, twb yog tim nws thiab tim nws tus phooj ywg nyiam nyiam nws thiaj dag nws thiaj yuav lawm. Tom qab no nws kuj yug tau tug tub, nws thiaj muab hu kiag tus hluas nraug lub npe. Chim siab heev lawm, nws thiaj muab hu kiag tus hluas nraug lub npe nrog rau lub xeem. Yog li, nws thiaj li xav hais tias tsis tau, tus hluas nraug los twb tau yus tus me nyuam es yus twb hu lub npe no ces zoo zoo lub siab tas tiam neej no. Nws thiaj nyob nyob kuj muaj moos xam phaj tuaj tau rau teb chaws vam meej. Pab mam hais tias nws yuav yog lub nyob hoom thib tsib los thib rau ntawd ya tuaj teb chaws vam meej no. Tuaj nyob tus hluas nraug kuj tsis tuaj thiab, nkawd ib niam txiv tuaj lawm. Nyob tom qab no ntev lauj, ntshe teb chaws twb vam meej twb yog xyoo 96 97 lawm. Mus puag nram 30 mus ncig, cas muaj ib tug txiv neej zaum ib lub laub tham ib co lus, hu hu tus niam tsev, hu hu cov me nyuam. Nws nco tau lub suab lim loog, nws xav tias, Ab, lub suab no kuv twb hnov los ploj loog rau hauv kuv lub siab, kuv twb nco yuav tau lawm na. Yog li nws thiab nws tus nyab nkawd pes yuav khoom noj thiab lawv tab tom ua lais los mus yuav mov noj. Nws thiaj tig tib zoo mus saib, ntuj, yog nws tus me qub Swm Moob tiag. Lub ntsej muag muam ntsis zoo li lub qub, tab sis yog zaum laub lawm. Nws thiaj li txav zog mus nug hais tias, Koj puas yog tus hu li no? Rau qhov nws nco dhau lawm, nws yeej tsis xoom caw leej twg yuav poob ntsej muag yuav xiam piaj li lawm, nws yuav tsum nug ua ntej. Yog li tus txiv neej zaum lub laub teb rau nws tias, Koj yog leej twg koj ho paub kuv lub npe ko? Kuv lub npe ko yog kuv lub npe thaum tub hluas. Kuv laus lawm kuv lub npe hu li no lawm. Koj yog leej twg? Nws kua muag poob dawb vog, nws hais tias, Moob xwb os, tej zaum koj tsis paub lawm os. Qhov nws kua muag poob dawb vog, ib yog nco, ob yog hlub hais tias thaum ub twb mus mus tau kev cas niam no ho zaum laub lawm. Nws thiaj li hlub hais tias, Ntuj, kuv tus me ntsaug Swm Moob, cas zaum no koj zaum laub lawm, tsis txaus ntseeg li os. Nws thiaj li tu siab li no xwb. Tus txiv neej Hmoob no tau nug nws hais tias, Ab, zoo nkaus li kuv twb nco tau koj lub suab tsis tsawg thiab na. Koj niam, koj sim nrog kuv nco seb tus no yog leej twg ne? Rau qhov nws tus niam tsev los yeej tsis tau pom dua nws thiab tsis tau paub dua. Tus niam tsev tias, Ab, seb puas yog tej txheeb ze xwb es thiaj paub koj mas. Nws tus nyab yuav tau mov los tus nyab tias, Niam, wb mus. Yog li nws thiaj tig loo mus, nws thiaj cev txhais tes mus tuav kiag tus txiv neej Hmoob txhais tes tias, Zoo siab pom koj nyob no, tuav tes ua zaum kawg os yog. Yog li tus txiv neej Hmoob los kuj hais tias, Tuav los tuav thiab. Thov txim na, lub caij no mas Nkauj Lug Yaj qhib qhov rais thiab nyob siab mas, Nkauj Lug Yaj nyob ntawm kev loj mas lawv leeb lauv tiag tiag li os, yog li thov txim na. Nws thiaj li tau tuav txhais tes ua zaum kawg plam plaws lawm. Nws kuj tsis qhia thiab. Nyob nyob tom qab no noj peb caug tag tsis mus lawm, muaj ib zaug lawv muaj ib tug neeg txheeb ze xiam, xav tsis txog hais tias yuav paub rau tus me Swm Moob no thiab. Kuj tuaj mus pom nram tsev pam tuag, tus niam kuj cab cab tuaj, nws saib yog thiab. Nws thiaj tiag lias mus hais tias, Neb tuaj thiab los? Yog li tus Swm Moob mam hais tias, Thov txim os, sib pom tom peb caug xwb es koj tuav kuv txhais tes plam plaws lawm na, es koj twb tsis tau qhia koj lub npe rau kuv li. Tsam no kuv twb nco tau koj yuav meej tsis meej, yuav nto tsis nto. Yog li koj tsis txhob mus qhov twg kiag li, koj yuav tsum sawv ntawm ko. Txawm kuv zaum laub, koj muaj ko taw los koj yuav tsum sawv ntawm ko nrog kuv tham rau. Koj niam, koj nim no txhob xav li cas, kuv yuav tham nws os. Leej niam tsev luag luag, tham mas thaub, twb zaum laub li koj lawm xwb es av tsis tham mog. Es tham ua thib laj nws ua zaum kawg puas yog tus neeg koj yuav nco, koj ib txwm nroo nroo rau kuv. Yog li tus txiv tsev teb tib tug me ntshaus nrhau tias, zoo nkaus yuav yog suab na, tiam sis mas ntshe tsam yog luag poj luag sev es tham tsis tau xwb. Yog li nws tus txiv los twb tau rau ntiaj teb tseg lawm thiab. Nws thiaj hais tias, tsis ua cas, kuv tus txiv twb xiam tau ob peb xyoos lawm thiab. Tham tsis ua cas, tham lo lus xwb os, rau koj tus niam tsev tsis xav li cas. Yog li thiaj li tau tham, thiaj li nug hais tias, ua cas koj ho zaum laub lawm? Thawj thawj lo lus nug thiaj hais tias, twb yog es tsav laus mus tom teb es los es laus sib ntsau es nplawm es ob txhais ceg tsis zoo tag lawm os, thiaj zaum laub li no mas. Nyuam qhuav zaum laub tau ib xyoos ntau xwb, es koj pom kuv zaum laub no koj puas xu siab thiab? Yog li nws ob lub kua muag poob kiag, nws hais tias, kuv tsis xu siab os, cia kuv tus twb tuag lawm twb sawv tsis tau los es yog koj ua laus sib ntsau thiaj nplawm li ko xwb ces kuv tsis xu siab os, kuv zoo siab tau nrog koj txuas lus. Yog li tus niam tsev kuj sawv ntawm ib sab mloog nkawd tham thiab. Tus niam tsev kuj siab loj kawg kiag thiab. Nws thiaj tau hais rau tias, tus txiv tau teb, tus hluas nraug tau teb tias, koj puas yog kuv tus me qub nkauj puag thaum ub swm siav swm pa los? Qhia qhov tseeb os, kuv ntsia koj sab no mus yog kuv ntsia koj ncaj ncaj ntawm xub ntiag no mus, tus tib neeg yus nco mas yuav nyiam zoo li cas los yus yeej tseem cim tau ib qho thiab tseem nco tau lub suab. Ho yog tsis yog tus yus nco, tsis yog tus yus hlub, yus ib txwm nyiam tuaj rau nruab siab, mas nws yuav mus li cas los yus yeej tsis nco tsis paub. Tab sis koj yog tus neeg kuv ib txwm xav rau kuv lub siab, es kuv twb raug mob li no los kuv tseem xav nroo koj. Kuv twb yeej has tham ua ntu zus rau kuv tus niam tsev, kuv tus niam tsev siab loj loj, kuv tus niam tsev tsis kem tsis yws kuv. Yog li kuv thov nug koj ib los kom tseeb tseeb rau qhov no, koj muaj tsawg tus me nyuam lawm? Nws thiaj qhia tias, kuv hais tias yog thiab tsis yog los kuj yog li koj hais thiab. Kuv ces wb tsis cais li, wb muaj 12 tug me nyuam. Yog li neb ne? Tus txiv tsev tau teb tus hluas nraug teb tias, wb es wb cais cais thiab wb muaj rau nyuag tus, wb muaj ib ntsab ntawm koj thiab. Yog li tus niam tsev kuj mloog mloog nkawd tham, tus niam tsev laj laj mloog nkawd tham tej kev sib nco, tus niam tsev thiaj li txav mus nrog cov phooj ywg zaum lawm. Ces nkawd coj mus zaum rau tom ib qho chaw tham. Tus txiv hu tus niam tsev tias, koj los zaum ntawm no nrog wb tham thiaj li ncaj, rau qhov kuv tsis xav kom kuv tham ib leeg rau nws hnov es koj tsis hnov, ces tsis ncaj rau koj lawm, koj yog tus tu kuv. Yog li ua tawv tawv rau tus niam tsev, tus niam tsev ntshai tsam txaj muag nyob hauv tsev txias, tus niam tsev thiaj txav los nrog nws zaum, ob leeg zaum ua ke, lawv peb leeg zaum ua ke, thiaj li tau sib tham txog txoj kev sib nco sib tshua hauv tsev pam tuag. Thiaj li hais tias, thaum ntawd nws hais tias koj tsis los lawm, kuv thiaj li swb cev, thiaj li tau yuav nws lawm. Es xav tsis txog hais tias koj tsis nco kuv lawm no, koj tseem nco thiab los? Nco hos, txawm niaj hnub no twb mus tsis tau kev no los tseem nco hos. Koj nim xav hais tias kuv tsis nco. Kuv tus niam tsev no kuv yuav nws kuv yeej qhia rau nws tias kuv muaj koj nyob sawv nraim kuv lub siab tsis ploj, yog nws txaus siab yuav los yuav, tsis txaus siab los kav liam. Kuv yeej hais li ntawd rau nws ces nws txaus txaus siab yuav kuv ne. Ces kuv hais los nws tsis chim tsis ntsoov li os. Es kuv xav kom nim no wb thaij ib daim duab, peb peb leeg no thaij ib daim duab ua ke coj mus cia kuv nco nco koj, kuv tau saib koj. Yog li tiag tiag tus niam tsev yeej tsis kam, tab sis mas tus txiv ua tawv tawv rau tus niam tsev, yog leej txiv lawm ces yuav tau ua raws li leej txiv hais rau qhov me nyuam coob coob lawm thiab. Yog li lawv thiaj tau muab lawv lub xov tooj coj los thaij sawv daws ua ke ib zaug. Yog li niaj hnub no tus niam tsev no nco nco, lawv thaij daim duab ntawd tau li ib xyoos tom qab xwb, tus qub Swm Hmoob no tau tag sim neej lauj, rau qhov lub lauv luam ob txhais ko taw nroog puas lawm, lawv muab txiav lawm ces lawv txiav ob txhais ko taw, ces cov xov mus rau ntawm ob lub raum tsis ua hauj lwm lawm. Ces yuav nyiam noj tshuaj kho npaum li cas los lawv twb txiav cov leeg mus rau ntawm lub raum lawm, ces thiaj li tau tag sim neej, thiaj li tau cov duab no coj los khaws cia ua lub chaw nco, lub chaw rhuav rau tiam neej no, tias tau hlub ib tug Hmoob swm siab swm siav swm pa uas zaum kawg. Yog li nws thiaj nco, niaj hnub no nws tseem nqa mov xa mus rau tom ntxa rau nws tus txiv thiab tus qub hluas nraug no ib yam nkaus. Tej lub sij hawm tus niam tsev thiab cov me nyuam tuaj pom, tej lub sij hawm tus niam tsev thiab cov me nyuam tsis pom, tab sis nws yeej txawb paj. Txog lub caij no nws yeej yuav ib taig paj mus txawb rau nws tus txiv lub, nws yuav ib taig paj txawb rau tus hluas nraug lub. Nws yeej mus quaj tus txiv ib tsam, quaj tus hluas nraug ib tsam. Nws yeej quaj mus quaj los ua neeg npab neeg vwm mus mus los los. Meskas tau hais rau nws hais tias thiab cov neighbor, cov neeg xiam nyob ib ncig, cov Hmoob, cov Nplog tau nug nws hais tias, es ob tug neeg no txheeb koj li cas, cas tej thaum peb pom koj quaj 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 tom no tag, koj txav mus quaj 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 tod, koj vau nthi, peb pom koj ua li no puas yog koj muaj ob tug txiv? Lawv hais no rau nws, nws kuj teb lawv tias tsis yog, tom no yog phooj ywg, no yog tus txiv. Yog li tej tug kuj tias, o, es nkawd hlub hlub koj ib yam es koj thiaj quaj quaj vau nrhawv ntshis rau nkawd ob lub ntxa, koj thiaj mus pw saud los, koj thiaj mus da los. Nws kuj teb lawv tias, yeej hlub li ntawd thiab mas. Yog li nws mam muab xav xav, txij hnub ntawd lawv cov neighbor pom nws quaj quaj li, nws mam li tseg kiag ntawm tus hluas nraug lub ntxa, nws tsis quaj tsis da lawm. Nws thiaj quaj rau nws tus txiv ib leeg xwb, ho tom tus hluas nraug lub nyob tsis deb tsis ze. Nws thiaj li txawb paj, xa mov, xa nqaij, xa dej, xa txhua yam txhua tsav. Nws xa li cas rau nws tus txiv los nws xa li ntawd, nws tsis xav mus quaj kom cov tib neeg tuaj pom rov qab nug nws dua. Yog li ntawd nws qhov neej neeg xaus li no, Nkauj Luag Yaj los yuav tau muab xaus li no. Ua tsaug rau koj tus niam tsev siab zoo muab tuaj pub Nkauj Luag Yaj tham. Koj twb xav hais tias Nkauj Luag Yaj yuav hais kom zoo, tab sis Nkauj Luag Yaj yeej try, yeej xyaum kawg kiag lawm, ces Nkauj Luag Yaj lub peev xwm los mus xaus li no thiab xwb. Koj tus niam tsev siab zoo, koj zam txim pub Nkauj Luag Yaj hais tsis tau ntxaws li koj lub siab xav los koj zam txim pub Nkauj Luag Yaj nawb. Txawm lub suab ncauj lo lus tsis zoo los sawv daws ho twb pab txhawb nqa Nkauj Luag Yaj ua ntu zus. Nkauj Luag Yaj ua tsaug rau cov phooj ywg nyob tom Facebook ua ntej tshaj plaws, muab maj huam cai, muab tsa ntiv tes pab los mloog Nkauj Luag Yaj ua ntej tshaj plaws los mus rau cov tom YouTube tib si. Cov tom YouTube yog cov txhawb nqa Nkauj Luag Yaj ib yam nkaus. Yog li ua tsaug ntau rau nej ob pab sawv daws pab txhawb nqa Nkauj Luag Yaj ua ntu zus. Nkauj Luag Yaj yuav nco ntsoov nej lub txiaj ntsig txiaj ntsha, yuav tsis nov qab ib qho luaj txoj plaub hau li nawb. Ua ntej Nkauj Luag Yaj yuav ncaim nej sawv daws mus, Nkauj Luag Yaj piav rau nej paub hais tias Nkauj Luag Yaj lawv muab txiav ko taw lawm, ces Nkauj Luag Yaj yeej qhaib kas li zaj neej neeg no thiab. Nkauj Luag Yaj tu siab kawg. Nkauj Luag Yaj lub raum tshuav 25 percent, qhia rau cov phooj ywg sawv daws paub. Es ua nej sawv daws tsaug, nej caum Nkauj Luag Yaj pab txhawb nqa Nkauj Luag Yaj lub dag lub zog kom txuas tau Nkauj Luag Yaj txoj sia mus lawm yav tom ntej os. Ua tsaug ntau nawb.